Seo go blaiseadh de scéalta na seachtaine ar Tuairisc. Dúirt ceannasaí graithí eachtracha an Iontais Eorpaí Joseph Barrel an seachtain seo go bhfuil an tacras a úsáid mar uirlis chogaí ag Israel an Gaza. Ag glóirt dá ag cruinniú de chóirle slandala na náisiúntaithe, dúirt sé gur tubaiste de dhéanú an duine a bhí tarlú an Gaza. An ghearchéim chéanach dul seo, ní tubaiste nadartha ton, ní tuile ton, ní chuid talúna ton, an duine is cúis leithí a dúirt Barrel. Léirí figurí nua a dáisimuid an seachtain seo gur bug ardú ar charbí a hanig ar líon na mantaí a chuineann scáileoirí do na colistí saoirí in ainneoin iarachtaí rinn na Gaeltachta daoine a bhailú seas chóras. Ní roach sé heach breise sa chóras a nuirí i gcomparid le fiche dá. Tour de force, dramaíochta agus filiíochta a thug ar léirmheas dúir Pat Butler ar an drama na Péirsí, an chiad mhór léirú Gaeilge ag arclann na Maineastrach le fada an lá. Tá aistrachan nula ní hónal ar an sean drama as an Gréig ar stáite na péchóga ar fiú rint seachtaine eile. Bhí Cillian Murphy ag ceiliúrú ag na gradam Oscar Dudoni agus leor ahar sige Brendan ó Murrachu an seachtain seo faoi cé cóbrádúil is bhí sé as amhaach. Dúirt Brendan ar an síl ó dheas ar radioú na Gaeltachta gur úidir sasú ar léitá an tuiscint a léirí Cillian ina áid ar háhacht an ghra ón chrí a hagann sé agus ní bhíon ar íon chur géala dhéanú a dúirt Brendan. Agus leor Bridget Branach le marin í chrothair as dún chuin faoin na leor nua crunn agus tir na hÉireann, leor ionta simil ar fad, na bhfuil chuirsís ar cheirde céad crán agus tar a tar fáil in éireann. Is gasca taide ton a thug beagnach 3 bliain ar a bhean cumasach seo. Agus ar dearú hir tá Charles go léir ar an againn faoin na práidí ar fad bheits ar siúil sa Gaeltacht de lá eile páideach, bannachtaí na féile ormh go léir.